Manon dwi, a dyma be mae diwrnod I fi yn edrych o pan dwi'n mynd I swyddfa Sgil Cymru I wneud gweith cwrs yn edrych na mynd I swyddfa Radio Cymru. So dyma fi'n troi fyny, mae swyddfa Sgil Cymru wedi sefydlu yn Seren Point Studios. Mae yna lot o stwff rili da wedi cael ei cynhyrchu yn y studios ma. Nath Young Sherlock gael ei ffilmio yma'n ddiweddar. Mae swyddfa Sgil Cymru reit yn y pen un. Fel da chi gweld, mae'n dipyn o trec I gyrraedd na, ond mae wastad werth o. Yn fama dwi'n neud lot o gweith cwrs a dysgu amdan cynhyrchu yn gyffredinol, teledu, radio. Dyma ni'n cael cyflwyniad rili difyr a defnyddio gan Sue amdan rhydweithio o fewn y diwydiant. Dyma fi gael read bach o seibiant. Gath ni bach cyflwyniad yn Dropbox, ond rhaid fi paratoi I weld asesydd fi. Helo. Helo Manon, sut wyt ti? Dwi'n dda, diolch. Nawn ni'n bach o waith o fer yn asesiadau? Felly dyna fi yn cael review of progress efo asesydd fi rhian, ath o'n gret. Dyma ni gyd ar fi'n gadael. Fi'n cael lift gan Morgan. Wel, nath i'n manage gyrraedd nôl diwedd. Dyma fi mynd nôl I gwesti fi I neud hyn y barod. Dwi'n nath i'n Whack a Mamas, oedd o'n lyflu. A dyna fo, un o diwrnodau fi yn Sgil Cymru. Weithio, neu siarad i'r camera o gwbl. Slipio fi ffein hefyd. Manon, dod y mewn. Styn o'i lawr.